Nyob zoo os ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, tsoom niam tsev thiab tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 9 hli ntuj xyoo 2021 os. Hnub no kuv Ntxhoo Hawj zoo siab heev uas kuv kuj xav xav kom kuv muaj ib tug YouTube los siv tso tej yam uas kuv txawj kuv paub tso rau hauv rau sawv daws tau saib tau kawm thiab es kuv kuj hais kom kuv tus nyab thiab tus tub nyob rau nram Vias nkawd pab tab ib tug YouTube rau kuv es nag hmo nkawd kuj muab lub sij hawm los pab tab tau ib tug YouTube rau kuv thiab os. Es hnub no kuv zoo siab heev li na. Ua tsaug ntau ntau mus rau tus tub thiab tus nyab uas neb tseem muaj dej siab muab lub sij hawm los pab tab tus YouTube no rau kuv os. Es kuv los kuj tsis paub dab tsi ntau thiab, tab sis kuj txiav khaub ncaws me ntsis me ntsis thiab ho ua qhob noom tej me ntsis me ntsis thiab. Kuv yuav los qhia nej txiav tiab na, yuav los qhia nej txiav daim tiab xam les no ua ntej thiab mam li mus kawm rau lwm yam tiab, mus rau cov khaub ncaws maim no na, rau cov tsho maim uas tsho poj niam no, mus rau cov tsho txiv neej, tsho qhov xawj los yog lawv hu tias xaus tas npaum li no, los mus rau cov khaub ncaws xuv thiab cov ris laj npais, mus rau qee yam uas kuv paub na, thiab cov qauv tsiaj ntxhw no na yom. Kuv yuav los qhia nej ob npej los yog tias nej txiav nej xaws cov ntxhw no thiab os. Es yog cov niam tsev thiab cov viv ncaus Hmoob nej leej twg ho paub thiab txawj tshaj kuv lawm los thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Ho cov uas ho tsis tau paub tsis tau txawj es nej ho xav kom nej txawj txiav khaub ncaws thiab txawj xaws khaub ncaws hnav los yog hais tias txiav xaws rau luag lwm tus es ho tau me ntsis nyiaj los siv no ces nej ho caum caum kuv thiab os. Nej ho caum caum kuv tshooj YouTube Ntxhoo Hawj xyoo 2021 channel no thiab os. Kuv zoo siab txaus siab yuav los qhia nej kawm txiav khaub ncaws txhua yam na. Tsis hais khaub ncaws xuv, xuv las tis thiab khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Nplog thuaj pais thiab tiab xam les, tiab xab kawm, tiab kab poos ham pas, mus rau thaiv dab tsho thiab xaws ntaub so taw tej yom. Es kuv paub yam twg thiab txawj yam twg los kuv yuav muab coj los qhia rau sawv daws tau saib tau kawm nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab os. Kuv kuj txais neeg tuaj kawm kiag ntawm kuv tsev thiab na. Kuv nyuam qhuav qhia peb tug ntxhais kawm, lawv kawm tag ces lawv nyuam qhuav mus tsev rau lub hli nram ntej uas lub 8 hli ntuj tag ntawd os. Ces tam sim no kuv kuj tsis tau muaj ntxhais kawm tuaj thiab. Kuj muaj ob peb tug neeg lawv nug nug tuaj thiab os, tab sis mas muaj muaj kab mob ces ntawm peb lub zos no cov es neeg tuaj sab tim nroog tuaj los yog hais tias tuaj kev deb tuaj ces nais npab lawv tseem tsis tau pub tuaj nkag hauv zos thiab ces kuv los kuj tsis tau txais lawv tuaj thiab os. Cia ntu puav mus yog tias tej niag kab mob no dua me ntsis lawv ho qhib kev lawv ho pub tuaj nkag hauv zos no ces kuv mam li txais neeg tuaj os. Es yog hais tias cov viv ncaus Hmoob cov niam tsev uas nej tseem tsis tau txawj txiav khaub ncaws thiab xaws khaub ncaws no los nej ho los nkag caum caum kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no thiab os. Ho yog cov es nej ho npaj tau, nej ho xav tias nej yuav tuaj kawm kiag ntawm kuv no los kuv yeej txais nej tuaj thiab na. Tus nqi kawm ces pheej pheej yig xwb os. Kuv ua Ua ntej thaum kuv yuav los txawj txiav khaub ncaws no ces kuv yeej txom nyem txaus txog qhov hais tias tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb ces kuv tau kev pab los ntawm neeg txawv teb chaws pab kuv, kuv thiaj tau mus kawm txiav khaub ncaws es kuv thiaj li txawj xaws khaub ncaws hnav thiab xaws muag xaws xa es kuv thiaj li tau nyiaj los ua vaj ua tsev thiab yuav tsheb caij thiab kuv thiaj pom qab los nyob zoo li no xwb os. Es yog tias nej leej twg ho xav kom nej muaj ib txoj hauj lwm ua los yog hais tias a xij me me ntawm peb cov poj niam no ces nej ho los nrog kuv kawm thiab nrog kuv xaws caum caum kuv thiab os. Nej thiaj li ho muaj ib txoj kev khwv nyiaj, nej thiaj ho tsis tau pais ua lawv zog thiab mus ua liaj ua teb na. Kuv tus npawb xov tooj nyob rau ntawm daim paib no yog tus npawb nev nej hu tau rau kuv txhua lub sij hawm na. Yog nej ho xav kawm txiav khaub ncaws yam twg thiab txhua yam li cas los, xav noog li cas los nej ho hu rau kuv na. Es peb sib ntsib li no xwb os. Hnub no kuv thaij me me li no coj los tso ua ntej rau kuv tshooj YouTube xwb es kuv mam li los qhia kawm txiav tiab ua ntej, txiav ib yam tiab zuj zus ua ntej rau nej tag ces kuv mam ho mus qhia txiav tsho na, txiav tsho mus rau khaub ncaws lwm lwm yam thiab os. Es hnub no peb los sib ntsib li no xwb na. Mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm os.